Ok. È partita! No, è Maurizio che ha risposto, vedo Elena. È partita, a posto. Via. E poi c'è mio papà che dice: "La per la diretta." Lui faccio, cosa fai? Guarda quanto salta, guarda quanto... Sì, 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 perché non avevamo fatto né e quindi non ce l'aveva ancora. Sì, sì, e quindi dice, Bene, partire, partiamo. Tu stai qua? Sì, eh sì, sto qua. Sto qua. E poi vado. No, e poi vado, metto i punti, aggiungo solo. Ah. Vai ragazze! Sofi! Dai, Sofi! Dai! Sì, Marta! Ok.